Konsellu Diretivu Hospital Nasionál sei prosesa sidadaun ne'ebé falsifika atestadu médiku hodi publika iha média sosiál. Iha informasaun ne'ebé espalla iha média sosiál katak, daudaun ne'e Hospital Nasionál iha broker ne'ebé fasilita trata atestadu médiku ho folin dolar 10 no fó prioridade liu ba família. Ligadu ho asuntu ne'e, GMN halo konfirmasaun ho Diretór Apoiu Diagnóstiku no Terapéutiku Hospital Nasionál, Vidal de Jesus Lopes, klarifika, Hospital Nasionál la iha broker, nune'e informasaun ne'e la loos, tanba ne'e Konsellu Diretivu Hospital Nasionál entrega ona ba Gabinete Auditoria HNGV atu rekolla informasaun hodi prosesa tuir lei, tanba formatu atestadu médiku ne'ebé publika iha média sosiál ne'e halo falsifikasaun. Parte kolega sira iha atestadu médiku, no ohin ami halo enkontru, diskute kona-ba asuntu ne'e, katak informasaun sira ne'ebé publika iha atestadu médiku ne'ebé ema foto sai, se la sala ita-nia timoroan nia naran Loriku. Ne'e mak fó sai, katak foin konfirma parte atestadu médiku katak atestadu modelu, formatu atestadu médiku ne'e mós inventadu, ho asinatura ho karimbu sira-ne'e mós inventadu. La loos. Ne'e duni, husi parte Hospital Nasionál foti ona medidas, foti ona desizaun katak internamente sei entrega ba Gabinete Auditoria Hospital Nasionál Guido Valadares nian, hodi auditoria, foti audit, foti informasaun, atu nune'e bazeia ba auditoria ne'e mak relatóriu ami sei enkamiña ba PSIK ou Ministériu Públiku hodi halo investigasaun. Atu nune'e prosesu ne'e ba oin. Tanba HNGV mós lakohi sasán sira hanesan ne'e de'it. Se buat ne'ebé la loos ita enkamiña tuir dalan legál, tuir ida-idak nia kompeténsia atu ita bele buka lia loos ne'e ne'ebé. Relasiona ho ida publikasaun horisehik ne'e, HNGV mós foti desizaun katak durante ne'e iha pagamentu duni ba atestadu médiku, mas horisehik dehan 10 dólar, não sei quê, ida-ne'e orsida investigasaun, audit ho investigasaun mak sei hato'o informasaun loloos ne'e ka, hato'o katak dadus ne'e, evidénsia ne'e to'o iha ne'ebé. Relasiona ho publikasaun ne'e, Konsellu Diretivu Hospital Nasionál deside ona sei hadi'a sistema rekolla reseita liuhusi banku. HNGV mós foti ona desizaun katak ba oin, ami koordena ona ho parte banku atu kualkér pagamentu ou kualkér reseitas Hospital Nasionál Guido Valadares sei halo pagamentu liuhusi eletróniku, ne'e ka? Artinya ita sistema pagamentu ne'e ita selu hanesan modelu be ita bá halo pasaporte selu ne'e, ne'e ka? Ba maluk sira ne'ebé mak iha konta bankária ou ATM bele gesek de'it, ou ida ne'ebé mak la iha bele halo pagamentu iha banku mak mai foti nia atestadu médiku. La'ós atestadu médiku de'it, ba oin ami sei haree mós ba kualkér reseitas, hanesan selu VIP, medical check-up, atestadu médiku, tanba lei mós fó dalan katak ospitál tenke reseitas. Só ke ba reseitas sira-ne'e, income sira-ne'e, ita sei selu hotu de maneira liuhusi banku. Atu evita buat ida tentasaun ba falsifikasaun dokumentus, tentasaun ba mal administrasaun, ita evita ida-ne'e. Ne'e ka, tentasaun ba ita deskonfia malu nafatin, buat sira-ne'e hotu. Ne'ebé sistema ne'e iha ona, ami komunika para atu nune'e ba oin ita bele hadi'a jestaun ne'e ho di'ak liután. Durante ne'e Hospital Nasionál aplika valór montante ba trata atestadu médiku ba servisu, eskola, ka kondusaun no viza ho montante ne'ebé la hanesan. Aleinde ne'e Hospital Nasionál mós hetan reseita husi sala VIP ne'ebé pasiente baixa no mós tratamentu ba pasiente estranjeiru sira. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.